Ert þú Nelly? Stelpan hennar Alice? Hvað í kjallaranum? Skrimsli. Nelly, engin skrýmsli í kjallaranum með það? Eru draugar hér? Auðvitað ekki. Hvaða staður er þetta? Það að þú ert búin að finna hann, þýðir að þú ert tilbúin. Mamma þín var mikil hetja. Var hann ekki bókavörður? Jú, en hún var líka skrimslaspæjari. Þú hefur þegar séð þú mikið. En mér langar að vera skrimslaspæjari. Til að vera skrimslaspæjari þarftu að ná alvöru skrimsli. Úps. Verkefni okkar að vernda heiminn gegn skrimslum. Það er ekkert fyrir mig og varð aldrei. Þetta drakúlu líf að búa í gömlum kastala, alltaf í skikju. Það er alveg ekki ég, sko.